Repúblika hala'o viajen traballu ba nasaun Jeneva, no Suisa, hahú husi loron 2 to'o loron 4, fulan Outubru, tinan 2023. Prezidente José Ramos Horta hala'o viajen hahú kedas iha loron 1, fulan Outubru, husi Dili ba Jeneva, no fila hikas mai Timor-Leste, iha loron 6 fulan Outubru, tinan 2023. Objetivu Xefe Estadu hala'o vizita traballu ba Jeneva mak atu fahe no buka apoiu finanseiru, inklui oportunidade kooperasaun ba nasaun refere. Prezidente Ramos Horta hatete, durante loron tolu iha Jeneva, Xefe Estadu sei partisipa iha abertura Flagship Summit on Building Bridges, sei partisipa iha lansamentu Peace Finance Initiative iha Sentru Konvensaun Internasionál Jeneva, no nia mós sei hasoru malu ho Prezidente Munisípiu Jeneva, no mós ho Diretór Jerál Organizasaun Mundiál Komérsiu. No Prezidente Horta mós sei simu prémiu Dona Maria de Ias Nieves of Parma iha loron 4 fulan Outubru. Aleinde ne'e, Xefe Estadu mós sei partisipa iha jantár ne'ebé Señór Alfonso Gomes, Prezidente Munisípiu Jeneva, organiza iha loron 2 fulan ne'e. Reportajen Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.